Цӕгат Ирыстоны фарӕстӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ архайынц олимпиадӕйы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйӕ. Муниципалон къӕпхӕны йӕхи иттӕг хорз чи равдыста, уыдон абон сӕ зонындзинӕдтӕ ӕвдисынц республикон къӕпхӕны. Хӕслӕвӕрдтӕ арӕзт сты тесты хуызы, ис дзы мыртӕ ӕмӕ дзырдты арӕзтадимӕ баст фарстаты, уыимӕ хъуыдыйады хуызты тыххӕй. Хъӕуы сбӕлвырд кӕнын синонимтӕ ӕмӕ антонимты хицӕндзинӕдтӕ. Уымӕй уӕлдай, кӕронбӕттӕны ӕнӕмӕнг цыбыр нывӕцӕн дӕр. Олимпиадӕйы архайынц нӕ республикӕйы ӕппӕт районтӕй ахуырдзаутӕ. Ивгъуыд аз архайджытӕ уыдысты сӕдӕмӕ ӕввахс, ныр сӕ нымӕц у дыууӕ хатты фылдӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ хъуамӕ ӕвзӕр ма уой, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ ӕрвылбон цы куыст кӕнынц скъолаты, хер дӕр сын уымӕй уӕлдай ницы радтой. Нӕ къамисы уӕнгтӕ сты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон педагогон институтӕй Дзусты Беллӕ ӕмӕ уымӕй уӕлдай ма дӕс адӕймаджы йемӕ сты нӕ республикӕйы хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ. Уыдон ӕркӕсдзысты сывӕллӕтты куыстытӕм ӕмӕ дзы сбӕрӕг кӕндзысты уӕлахиздзауты.